Komutanım, füzelerle ilgili bir gelişme mi var? Bizi niye çağırdınız? Başka bir tim çıkardım. Merak etmeyin. Siz elinizden geleni yaptınız. Komutanım, canınız mı sıkkın yoksa bize mi kızdınız? Size kızmam. Sizinle sadece gurur duyarım. Ama can sıkıcı bir durum var. Evet. İlgili heyet size Yavuz Üsteğmen'inizle ilgili sorular soracak. Sorsunlar komutanım. Cevapları sıkıntı yok. Sırayla gireceksiniz. Ali Haydar, önce sen. Emredersiniz komutanım. Merhaba. Merhabalar. Buyurun, rahat olun. Merhaba. Rahatsız olacak bir durum mu var? Yavuz Karasu hakkında sorular soracağız. Buyurun. Bugüne kadar kendisinden hiç şüphelendiğiniz bir durum oldu mu? Oldu. Ülkesine bu kadar aşık bir adamı gördükçe kendimden şüphe ettim. Ben niye bu kadar sevmiyorum dedim. Rabbimden böyle bir aşkı bana nasip etmesini diledim. Babasıyla ilgili bir şey anlattı mı hiç? Komutanım kendisinden bahsetmeyi pek sevmez. Bu durumdan şüphelenmediniz mi? Bir şey saklıyor olabilir demedin mi? Yo. Bakın beyefendi, ben askerim. Yavuz Üsteğmen de benim komutanım. Ama benim işim komutanlarımın hayat hikayelerini kurcalamak değil. Taktik, durum, vazife açısından kayıtsız şartsız onlara teslim olmak. Bildiklerini iki etmemek. Öyle yani bizde. Sonra yine karşılaştınız. Yine kaçmayı başarmış. Evet, yaraladı beni. Ama öldürmedi. Neden? Öldürmek istedi muhakkak. Başladığı işi niye yarım bıraksın ki? Ama timimden arkadaşlarım oradaydı. Belki kaçmak istedi. Belki vakit bulamadı, bilmiyoruz. Timdeki askerlerinin bundan haberi var mıydı? Sonra durumu izah ettim. Sence hala sana güveniyorlar mı? O ne demek? Komutanlarının babası bir terörist. Sence bu sana olan güvenlerini sarsmaz mı? Bakın biz halı sahada top oynamak için bir araya gelmedik. Biz defalarca birbirimiz için hayatlarımızı ortaya koyduk. Ben defalarca onlar için canımı ortaya koydum. Onlar da aynı şekilde benim için gözlerini kırpmadan canlarını verirler. Sakin ol. Sakin falan olmuyorum. Sizi toplayıp ne dedi? Agah benim babam olabilir dedi. Peki sen ne düşündün? Hiçbir şey. Komutanın babasının terör bağlantıları çıkıyor ortaya. Ve sen hiçbir şey hissetmiyorsun, öyle mi? Kimse anasını babasını seçemez. Babası beni ilgilendirmiyor. O benim komutanım. Kendimden daha çok ona güveniyorum. Başımız sıkışınca onun yanına gideriz. Paramız bitince ondan para isteriz. Aşık olduysa gidip onu anlatırız. Ağlayacaksak da gidip onun yanında ağlarız. Hem beni ayrı sever o. En küçüğüm ya. Saygı da duyar. Güvenir, korur, kollar. Siz Yavuz komutanımı anlayamazsınız. Bizim ayağımıza diken batsa bilir o. Önce onun canı yanar. Bu olaydan sonra sana güveneceklerine nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Çünkü onlarla omuz omuza ben çarpıştım. Gözlerinin içine ben baktım. Ekmeğimi ben bölüştüm. Derdimi ben açtım. Bir
Birbirimiz için kurşunların önüne atladığımızda ben oradaydım. Beraber arkadaşlarımızın tabutlarını taşıdık biz. Çocukları oldu, ilk biz kucakladık. Sizin hiç yaşı sizden küçük bir abiniz oldu mu? Benim oldu. Onlar benim abim, kardeşim, dostum, can yoldaşım. Bende yalan yok. Bana şehit oğlu şehit Mücahit Serden geçti derler. Namı diğer Keşanlı. Ya. O değildi. Bir hastalığıyla şehit olamadık. Neden? Bırakmıyor ki Yavuz Üsteğmen. 50 kişi çeviriyor önümüzü. Hop bu bir şekil yapıyor. Sıyırıyor bizi. Aa, bir bakmışsın adamlar delik deşik yatıyor. Vallahi. Ya inanır mısınız? Tamam, tamam. Yeter bu kadar. Tamam. Yavuz Bey, ülkenize olan bağlılığınız ve hizmetleriniz takdire şayan. Ancak bizim de bu durum için bir önlem almamız elzem. Ne düşünüyorsunuz? Bu iş bir çözüme kavuşuncaya kadar sizi ve timinizi ayrı bir bölgede ve daha pasif bir görevde atamaları için bir tavsiyede bulunacağım. Arkadaşlarımın ne suçu var anlamadım. Bu sadece tedbir amaçlı. Kimseyi suçlamıyoruz. Bakın bana ne istiyorsanız yapın. Ama arkadaşlarım söz konusu olduğunda boynum kıldan ince. Kimsenin böyle bir niyeti yok zaten. Bakın arkadaşlarıma dokunmayın ne olur. Dağıtmayın, başka görevlere de atamayın. Ben ne isterseniz yapmaya hazırım. İstifa edeyim. Ordu'da 15 yılı doldurmadın. Ağır tazminatı var. Büyük bedeller ödersin. Sorun değil komutanım. Arkadaşlarımı benim yüzümden dağıtacaksanız öleyim daha iyi. Beni burada öldürün daha iyi. Nasıl bakarım yüzlerine? Tamam istifa ediyorum. Bunu onlara yaşatmayın. Biri bir bedel ödeyecekse o benim, başkası değil. Silah arkadaşlarımın üzülmesine izin veremem. Bu adamlar vatanla merminin arasında duran adamlar. Onlara bu acıyı, bu üzüntüyü yaşatamam. Tamam istifa ediyorum. Tamam mı? İyi, bu da bir çözüm. Tamam. Anlaştık. Arkadaşlarıma dokunmayacaksınız. Buyurun. Ben size geçireyim. Arkadaşların için askerlik kariyerini feda ettin. Keşke canımı da verebilseydim komutanım. Senin gibi subaylarımız olduğu için içimiz çok rahat evladım. Çözmek için elimden geleni yapacağım. Sağ olun komutanım. Yavuz. Ne oluyor? Kaç saattir içeridesin? Her şey yolunda mı?
dua ettim. Nasıl ya? Gerçekten mi? Sanki kalbim yerinden sökülmüş gibi. Onlar mı istediler? Ben istedim. Çok üzgünüm. Ben de. Yapacak başka bir şey yok. Sakin ol önce, sakin ol. Sakin mi olayım? Sakin mi olayım? Füzelerin hepsi elimde. Ama çöp! Kodlar Faruk'la beraber uçup gitti. O kodlara ihtiyacım var. Ben çözeceğim, merak etme. Nasıl çözeceksin, nasıl? O da benim işim, sen benden haber bekle. Agah çıkmadıysa gelsin. Buyurun. Agah, füzelerin ateşleme kodlarını kaybettik. Yeniden temin etmemiz gerekli. Bu savaştan kalma eski generallerde yedekleri olmalı. Birkaç tanıdığım var, araştırırım. Kodları bulunca çoluğa ver. Bulursam veririm. Komutanım, uzun menzilli füzelerin çolağın elinde olduğunu teyit ediyoruz. Bana bağlı bir tim yerlerini tespit etti. Ama imha etmeyi başaramadık. Sadece füzeleri ateşleyecek olan kodların imha edildiğini biliyoruz. Kodları yeniden ele geçirme ihtimalleri var. Olabilir komutanım. Erdem, bu işi çözmeden bırakmak yok. Topraklarımıza yapılacak bir füze saldırısı yüzlerce, binlerce cana mal olabilir. Emredersiniz komutanım. Bölgedeki istihbarat elemanlarımızla sürekli irtibat halindeyiz. Bizimle bir bilgi paylaşılır paylaşılmaz derhal müdahale edeceğiz. Kolay gelsin. İyi görevler. Sağ olun komutanım. Beyler, ben anlamadım. Bu adamlar ne demek istiyorlar ya? Bir şey demek istedikleri yok. Soruşturmaya devam ediyorlar. Kusura bakma mı komutanım? Bana hiç öyle gelmedi. Öküz altında buzağı aramayın. Bu soruşturma devlet ciddiyetinin bir parçası. Kimse Yavuz Üsteğmen'i bir şeyle suçlamıyor. Ayrıca bu konuyu görmezden gelmeleri zaten saçma olurdu. Tabii ki soracaklar. Soracaklar da her halükarda bizim de bildiğimiz gibi Yavuz Üsteğmen'im alnı ak bir şekilde çıkacak bu işten. Evet. Beni rahatla dinleyin. Ne yaptınız? Soru sordular, bildiklerimizi eksiksiz anlattık komutanım. Komutanım, ters bir durum olmaz değil mi? Olmaz inşallah. Siz canınızı sıkmayın. Dinlenmenize bakın. Ama tetikte olun. Füzeler çolağın elinde. Komutanım, bizim hava savunma sistemimiz ne durumda? Yeterli olmaması için bazı dostlarımız çok uğraştı. Biz neden yapmıyoruz? Yaparız elbet. Her şeyin sırası var. Ne içeride ne dışarıda bizi rahat bırakmıyorlar ki. Neyse, siz sahaya odaklanın. Görevden sonra bunları konuşuruz. Komutanım, Yavuz komutanım nerede acaba? Yolda geliyor. Hadi iyi istirahatler. Sağ ol. Sağ ol. Adamımızı buldum. Ramazan El Muravi. Iraklı eski bir general. Zamanında füzeler onun emrindeymiş. Kodların onda olduğunu düşünüyorlar. Güzel. Adresi var mı? Evet. Hepsi bende.
Her şeyin üstünü kapatıyoruz. Güzel. Güzel. İHA'lar görebilir. Görse de bir şey olmaz Çolak. Orası Büyükelçinin mekanı. Bizi 15 kişi gönderdi. Aha. Bunlar ne? Füzelerin vurabileceği noktaları işaretliyoruz. Karabayır. Karabayır'ı vuracağız. Bütün taburu, Erdem'i, Sarı'yı, hepsini un ufak edeceğim. Meteor yağmuruna uğramış gezegene çevireceğim o Karabayır'ı. Agah'tan haber var mı? Henüz yok Çolak. Şu arayan kız ne oldu? Şükran mı? Oraya 2 kişi gönderdim. Haber bekliyorum. Takip et. Her şeyin bir sırası var. Her şey sırasıyla. Hayırdır abi? Toplanmışsınız, ne konuşuyorsunuz? Gel buraya. Neredesin sen? Geç otur. Abi ne oldu? Kötü bir şey mi yaptım? Şimdi bunu söylemek çok zor. Allah Allah. Ha? Al bakalım. Çam sakızı çoban armağanı. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapayım oğlum? Sana aldık yüzük işte. Suya evlenme teklif edeceksin diye. Ha. Ben de korktum bir an. Yok, sana evlenme teklif etti. Ha? Tövbe yarabbim ya. Alsana oğlum işte yüzük. Abi ne bileyim, öyle birden kutuyu daha açınca. Çaylak çaylak konuşma oğlum, al işte. Yalnız kutu ışıklı değil, merak etme. Bu da klasik, sade bir model. Bunları da sözde takarsın. Abi siz mi aldınız? Destek olalım dedik oğlum. Sizi Allah gönderdi ya. Komutanım. Komutanım bakın. Bana almışlar. Allah tamamını erdirsin. Ne zaman teklif ediyorsun? En yakın zamanda komutanım. Kız istemeye siz de gelirsiniz değil mi? Ne de olsa komutanımsınız. Az bir oturun. Emredersiniz. Nasıl istifa eder ya? Yavuz abi. Evet. Bitti vallahi. Babamın haberi var mı peki? Söylemeye gitti şimdi. Ya diğerleri? Duyunca yıkılacaklar resmen. Öyle. Nasıl kalkarım bu yükün altından diyor. Bana ne göze bakarlar diyor. Sen yapma etme dedin tabii. Dedim. Demez olur muyum? Ama o... Beni dinleyen kim? Hay Allah ya.
Komutanım. Canın sıkkın gibi. Benden kötü haber almaya alıştınız tabii. Arkadaşlar ben istifa ettim. Artık komutanınız değilim. Ya komutanım, şakaysa saklayın bunu. Böyle bir Nisan'da falan yaparsınız. Şimdiden zayi olmasın diye diyorum ya. Komutanım ciddi olduğunu düşünmek istemiyoruz. Yok, yapmamışsınızdır öyle bir şey. İstifa dilekçemi Erdem komutanıma vereceğim. Neden komutanım? Nereden çıktı şimdi bu? Öyle gerekti. Agah meselesi. Ya bir dakika. Böyle şey mi olur komutanım? Bizi bırakıp gitmek nedir ya? Bir başımıza bırakmak nedir komutanım? Komutanım, biz siz olmadan ne yaparız? Burası Türk ordusu. Vazifeler kişilerle kaim değildir. Size tim komutanı mı yok? Bir tane Yavuz gider, 1000 tanesi gelir. Komutanım bu yaptığınız iş mi şimdi? O herif babanızsa. Olsun ne yapalım? Yakalar getiririz yani. Ben biliyorum. Millet ne der? Ne düşünür dediniz? İstifa ettiniz. Üniformama halel getireceğime ölürüm daha iyi. Yahu ne alakası var komutanım? İnsanın babası şerefsiz olabilir. Ama bunun sizinle ne alakası var? Mesele o değil. Ne peki? Ben bu yükü taşıyamam. Beraber taşırız komutanım. Durum çok acil. Bir gelişme olursa haber verin. Gel. Komutanım, Yavuz komutanım geldi. Bakar mısınız? İstifa etmiş. Doğru mu? Kaçmasına yardımcı oldun mu diye sordular bana. Soracaklar tabii. Adamların işi o. Bunu bana nasıl sorarlar Hafız? Komutanım. Yavuz ne oldu? Nereden çıktı bu istifa? Hiçbir yerden komutanım. Öyle olması gerekti. Sen benim askerimsin Yavuz. Bana sormadan nefes alamazsın. Bana sormadan yaşayamazsın. Bana sormadan ölemezsin. Bana sormadan istifa da edemezsin. Anlaşıldı mı? Sizi yarı yolda bıraktığım için affedin komutanım. Eğer Türk bayrağını
Göğsümde taşıyacaksam alnım açık, boynum dik yaşamam lazım. Müsaadenizle. O kapıdan dışarı çıkarsan bir daha sokmam Yavuz. Emredersiniz. Hasan Güslümuş, emret komutanım. Rahatla dinle. Ne haber Hasan? Sağ olun komutanım. Kuş'a gitmiştim, güzel yer. Güzeldir komutanım. Üşüdün mü? Hayır komutanım. Vatan sana emanet Hasan. İyi bak buralara. Emredersiniz komutanım. Allah'a emanet ol. Siz de komutanım, siz de. Ali Haydar. Emredin komutanım. İkinci bir emre kadar emir komuta sende. Emredersiniz komutanım. Nasıl ya? Olmaz ki. Daha 15 senesini doldurmadı ki. İstifa edemez. Hakkı yok ya. Tazminat ödeyecek. Dava da açabilirler. Of. Abi artık Yavuz komutanım yok mu yani? Ben bir komutanımla konuşayım. Nereye gidiyorsunuz beyler? Ne konuşacaksınız ya? Dur. Onları kimse tutamaz şimdi. Selam, ne haber? İyi, senden? İyiyim. Ya ben Karabayır'a döndüm de eğer müsaitsen otelde görüşelim mi diyecektim. Geldin demek. Bir saat gör gel. Sonra biliyorsun görev çıkabilir. Emredersiniz. Geliyorum ben. Tamam, bekliyorum. Yavuz geldi. Ne yaptınız? Konuştunuz mu? Yavuz abi ne yapıyorsun ya? Hiçbir şey. İstifa etmişsin. Evet, Ne yapacaksın o zaman o mermilerle? endişelenecek bir şey yok. Ha ben anladım. Babanı bulacaksın. Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Yavuz, saçmalıyorsun. Olabilir. Nesin sen? Mafya mısın?
Kovboy musun? En azından artık asker değilim. Çık. Senin bu evden çıkmana asla izin vermeyeceğim. Bahar, canım. Ya Yavuz abi hadi gel şöyle oturalım. Kızlar sakin olun. Bir şey yok. Aç şu kapıyı. Yalan söylüyorsun. Babanı bulmaya gideceksin. Evet, babama gideceğim. Gideceğim, kafasına sıkacağım. Leşimi de taburun önüne atacağım. Oldu mu? Oldu. Tamam. Tamam hadi çık git. Tamam git öldür onu. Git hapishanelerde çürü o zaman. Ne işiniz var sizin burada? Az konuşalım mı komutanım? Konuşacak bir şey kalmadı. Komutanım. Belki bizim size anlatacaklarımız vardır. Canım. Nasılsın? İyiyim. Sen? Kötü. Yavuz komutan istifa etti. Ne? Gerçekten mi? Bu Agah vardı ya. Komutanımın babası çıktı. Ne? Daha neler gelecek başımıza bakalım. Ay şok oldum ya. Ay şöyle otursana. Bir şey içer misin? Yok canım içmeyeyim. Ben seni görmeye geldim zaten. Otursana 2 dakika. Komutanım. Senden bir daha düşünmeni istiyoruz. Düşünmedin mi sanıyorsun? İyi de biz ne olacağız komutanım? Ne demek biz ne olacağız? Çocuk musunuz siz? İyi de biz bitim değil miyiz komutanım? Beraber çarpıştık, beraber savaştık. Böyle yarı yolda bırakıp gitmek var mı ya? Ben kimseyi yarı yolda bırakmadım Çaylak. Ya komutanım, kurbanın olayım. Gel bizi başsız bırakma. Ne olur. Söyle bana. Et tırnaktan ayrılır mı ha? Ayrılır. Acır ama ayrılır. İşte bizim de içimiz acıyor komutanım. Benim acımıyor mu sanıyorsun? Az önce hayatımı bıraktım ben. Ruhumu, kalbimi bıraktım. Kolay mı sanıyorsunuz? O zaman neden komutanım? O zaman neden? Bize nedenini söyle. Neden? Söyledim, öyle gerekti. Komutanım başka bir şey mi var? Bizden sakladığınız başka bir şey mi var? Bu iş bir çözüme kavuşuncaya kadar sizi ve timinizi ayrı bir bölgede ve daha pasif bir görevde atamaları için bir tavsiyede bulunacağım. Arkadaşlarımın ne suçu var anlamadım. Bu sadece tedbir amaçlı. Kimseyi suçlamıyoruz. Bakın bana ne istiyorsanız yapın. Ama arkadaşlarım söz konusu olduğunda boynum kıldan ince. Kimsenin böyle bir niyeti yok zaten. Bakın arkadaşlarıma dokunmayın ne olur. Dağıtmayın, başka görevlere de atamayın. Ben ne isterseniz yapmaya hazırım. İstifa edeyim. Nihayet aynı saftayız ha? Evet. Yeni bir görevim var. Neymiş? Tabii ki sana söylemeyeceğim. Tamam canım, bir şansımı deneyeyim dedim. Aslında söylesem de pek hoşlanacağını sanmıyorum. Böyle söyleyince daha çok merak ediyorum ama. Yani hatta umarım hiç öğrenemezsin. O ne demek? Birini mi bekliyorum? Yok. Kim o? Selim ben. Saklan. Niye? Görevle ilgili
ilgili. Saklan çabuk. Selim. Ne işin var burada? Karabayır'da olduğunu söylemiştin. Bulmak zor olmadı. İçeri davet etmeyecek misin? Yani ben yatmak üzereydim aslında ama... Ya bir kahve içebiliriz herhalde tabii. Hadi kalkın gidin. Komutanım, sen istifa dilekçeni geri alana kadar buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Karabatak gidin dedim. İnşallah şu Keşanlı'nın şehit haberini alırsın. O zaman yanımda olmadığın için nasıl pişman olacağını ben şimdiden iyi biliyorum. Hadi beyler, burada işimiz bitti. Komutanım hakkını helal et. Helal olsun. Allah belamı versin be. Yavuz. Başına ne gelirse gelsin. Ne karar verirsen ver. Ben senin yanındayım. Her zaman. Ama bana bir söz ver. Bir delilik yapmayacaksın. Abi ben bir taksi çağırayım. Ben biraz yürüyeceğim. Eyvallah. Hadi abi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Nasıl buldun beni? İlk gördüğümden beri çok güzel buluyorum. Ya tabii ki onu sormuyorum. Farkındayım. Eylül. Yakında bir davete katılacağım. Benimle gelmek ister misin? Ne daveti? Evet dersen söylerim. Ama belki olmak istemediğim bir yer. Olmak istemediğim bir yer olduğunu düşünsem davet etmem. O kadar kaba mı duruyorum dışarıda? Hayır ama fazla cüretkarsın. Evet mi hayır mı? Tamam kabul ediyorum. Şahane. Haber veririm. Ya biraz daha otur derdim ama ben de sabah çok erken kalkacağım. Yok önemli değil. Benim de işlerim var. En azından nerede yaşadığını öğrenmiş oldum. İyi geceler. İyi geceler. Ne oluyor Eylem? Kim bu herif? Niye burada? Detay veremem şu anda sana ama bu adam çok önemli. Bu adam asılıyor sana. Asıldığı falan yok Fethi.
Bu saatte otel odana geliyor. Seni bir yerlere davet ediyor. Bir de neydi o? Ha. İlk gördüğümden beri çok güzel buluyorum. Asılmıyor yani. Yani bu bir kere benim görevim. Ayrıca da asılıyor olsa da ben idare edebilirim herhalde. Hoşlanmadım bu işten. Ya ben de bayılmıyorum. Ama beni kıskanman hoşuma gitmedi değil tabii. Hiç komik değil Eylem. Çok komik Fethi. Ay yapma Allah aşkına ya. Benim dönmem gerekiyor. Fethi saçmalama. Ay adam da tam gelecek zamanı buldu. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bir bu eksikti. Ya Fethi dur nereye gidiyorsun? Arkadaşlarımın yanına. Ya tamam haklısın evet gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Evet, bayağı sinir bozucu. Evet ama ben de keyfimden yapmıyorum. Yani bana bir görev verdiler. Bu adam tekinsiz biri. Uyuşturucu mu satıyor, silah mı satıyor? Bunu öğrenmemiz gerek. Hem hep siz demiyor musunuz? Görev her şeyden önce gelir. Aileden, sevgiliden önemlidir diye. Tabii ki öyle. Tamam. İyi de... O herifin sana nasıl baktığını bilmek canımı sıkıyor işte. Katlanamıyorum. Ama kimse bana senin gibi bakamaz. Bakamaz tabii. Bak ben böyle ayrılmak istemiyorum. Zaten birbirimizi çok az görüyoruz. Yani görüşünce de kavga etmeyelim bari. Ya ben... Neyse. Ne? Her şey bu kadar zor olmak durumunda mı Eylem? Zaten hayatlarımız zor. Bir de bu kadar zor bir ilişki. Bu biraz seninle alakalı bir durum. O ne demek? Hepsi seni daha güçlü kılmak için bir sınav. Eylem. Eylem yine espriye vuruyorsun ama. Sana her baktığımda neden şu Hemingway'in sözü aklıma geliyor acaba? Hangi sözü? İki insan birbirini seviyorsa buna mutlu bir son yoktur. Gerçekten tam da kafasını av tüfeğiyle uçuran birinin edeceği bir lafmış. Eylem, canım. Ne olur dikkat et kendine. Anlattığın şeylere bakılırsa bu adam tekinsiz birine benziyor. Evet. Başa çıkabilirim. Çıkamazsam da sen varsın. O zaman başın sıkışırsa gökyüzüne bak. 3 kere avcı de. Pelerinimi tüfeğimi alır koşarım yanına. Kahramanım. İyi ki tanıdım seni. İyi ki varsın.
İyi ki. Gitmem gerekiyor artık. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Konuşmayacak mıyız? İnsanlar konuşmadan da anlaşabilirler. Ben konuşmak istiyorum ama. Ben de komutanıma verdiğim sözü tutmak istiyorum. Sen o sözü komutanına vermedin. Biz birbirimize verdik. Nazlı. Bizde söz ağızdan değil, candan verilir. Candan dönülür. Sözden dönülmez. Peki. İyi geceler.